Mi tin tur confiansa cu señor Thijssen cu su experiencia y conocemento, principalmente e amor pa Aruba, lo haci un bunita trabou pa nos na Hulanda, tabata palabra di e prome mandatario na momento di anuncia huramentacion di señor Thijssen como minister plenipotenciario. Señor Thijssen ta elabora riba su sentimento y honor pa haci e trabou aki. Mi ta hopi contento y awor ki bo mester trahando, ya caba nos tin varios trabou pa haci y un di nan, manera bo menciona, ta e parti di Rijksministerraad, cual djabièrnè awor tin un agenda hopi hopi pisa y djabiaha pasa caba nan a papia y nos por a scucha Staatssecretaris Van Huffelen tambe bisa cu ya 21 di october ta riba agenda ta bay ta e dus e parti aanwijzing. Tin mas puntonan di punto di agenda, pero esey ta esun mas importante. Dus preparando p'e. Mi mes ta kere personalmente cu mi ta kere Aruba ta bon para. Mi ta kere cu Aruba tin un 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 argumentonan, no un so pero varios argumentonan hopi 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 duidelijk, hopi cla y cu ta demostra tambe cu no, Aruba bo no por duna Aruba un aanwijzing den circunstancianan cu nos ta y si bo wak con Aruba a manage e parti financiero den e de laatste dos aña, dos aña y mei den pandemia y den tur e problemanan cu nos haya cu nos mi ta kere nan haci un tremendo trabou. Mi ta wak esey, pero ya, tin diferencia di opinion den esey, pero mi ta sali for e punto di bista cu nos sali bon di esaki. Cas di Aruba na Hulanda ta den un momento cu tin bista riba e gabinete aki. Entre otro, pa e reorganisacion, proceso pa director nobo, pero tambe un investigacion. Señor Thijssen ta duna su punto di bista riba e aspecto aki. Prome bo tin un cambio den e minister plenipotenciario, bo tin un tambe un ta bay bin, dus nan ta bezig cu un procedura pa un director nobo. Nos tin un director interino cu a ta haciendo un trabou bon pa e reorganisatie, vooral pa e loke ta trata e personal. Ami ta contento con e cos ta bayendo, pasobra bo sa tur e circunstancianan ki tin efecto no riba e personal tambe, pero mi por bisa bo mi ta hopi contento cu e personal awoki cu ta demostra tambe cu bo sa nan tey, nan nan kier si sigui pa trece Aruba dilanti, pasobra e no ta facil, tin hopi problema dus na Hulanda mes y un di nan manera bo Por sa esei ku enti wak dis komo ehemplo e parti di huisvesting pa student, pero e ta un huisvesting probleem ku no ta solamente studiante, ta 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 ful Hulanda tin problema ku esei i nos ta bezig si bo sa tratando di solushoná e problemanan ei huntu ku Hulanda vooral pa loke ta nos hendenan. Dus p'esei mi ta mi ta mi ta kontento ku mi ta haya e e sosten tambe di e personal. Pasobra e konan ki ta drai pa konfiansa, ami tin konfiansa den nan, nan tin konfiansa den mi i i mi ta sigur ku nos lo logra. Spera ku nos por logra tambe den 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 futuro pa nos haya mas kader derbei, pero esei nos ta wak, depende kon e desaroyo ta bai, pero nos mester mas kader riba sierto funshonnan. Cual ta importante. Pero ami ta mi ta positivo, mi ta keda positivo maske e circunstancia mi por bisa tin un onderzoek a a tuma lugar, pero esey ta nos ta lag'e den e e instancianan cu ta responsabel pa esey y laga nan haci nan trabou y pero nos tin cu focus riba loke ta trata e Arubahuis. Arubahuis mester ta zichtbaar, e mester ta visibel, e mester tin un un tarea y un significacion Pa nos di Aruba, pero tambe den comunidad Hulandes. Esey ta importante. Pa Telenoticia, Andrew Vrolijk.